Jing mơnit anai kơmơi mơ̆ng mơnit mông pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai kiăng kơ ană ƀôn sang ta thâo răng. Laih dơ̆ng thâo pơkơdơ̆ng hăng tơlơi ƀing phung roh. Ñu tui mă kơ lŏn ala tui juă kơ ană hma pơdê. Yua anŭn, phrâo hrơi anai mơ̆ kâo hmâo hiăp ƀing ayŏng adơi met wa ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam tih hmâo tơlơi Yuan pơrjư̆ yua kơ hma pơdê. Laih dơ̆ng yua kơ guai hma. Hơdip hăng tơ ñu, ñu lĕ lŏn ala ƀu djơ̆ lŏn kơnuk kơna. Lŏn ană ƀôn sang Đêga ta pô ôh ñu lĕ. Lŏn tơ ñu. Anŭn ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ anai tơdah ƀing ih ñu lĕ. Ñu hiăp hăng tui anih xã Ia Hla. Ñu lĕ gơ̆ tơdah ih lĕ lŏn ih ala ih, ih brơi yơh hră brơi mơi lăng ñu lĕ. Ƀing Yuan anai ñu lĕ. Mơi lĕ, mơi hiăp kơ ih lĕ, mơi hmâo bìa đỏ ñu lĕ. Kơnuk kơna tŭ ư lĕ lŏn ala kơ mơi. Mơi jing pơphun pơlŏn. Anai bìa đỏ anai mơ̆ng lŏn ala. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam arăng tŭ ư sa čô mơnuih hmâo lŏn ñu lĕ. Ih hmâo bìa đỏ, kâo hmâo bìa đỏ mơ̆n. Samơ̆ ih lĕ ih jing pơphun pơlŏn ih pơdah brơi hră brơi mơi lăng. Hmâo mơ̆ ơi yă ih nao blah čŏng Pháp čŏng Mi ñu lĕ. Anŭn lĕ met wa ah, kơ tơlơi anai mơi kiăng lĕ kơ lĕ dah ih thâo pơhiăp, ih ră ruai kơ lĕ ƀing phung roh, ñu plư mơdĕč mơdat lĕ pơhiăp kơ ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn lĕ brơi pih pang, brơi ih thâo klă. Ih tơña ñu ơi yă ñu hlơi. Mơ̆ng pă ñu biă rai. Ih či thâo ih lĕ kơ lĕ ñu yơh. Ñu ƀu djơ̆ mơnuih ƀing Yuan miền Bắc djơ̆ ñu tơbiă mơ̆ng Tây Nguyên ôh. Ñu mơnuih miền Bắc ñu tơbiă miền Bắc tih. Mơ̆ng Sài Gòn, đa mơ̆ng Bình Dương, mơ̆ng đa Đà Lạt, đa Vũng Tàu, ñu trŭn pơ ta, trŭn pơ ta, đa mơ̆ng Bình Định, đa mơ̆ng Nghệ An. Ñu lĕ, ñu ƀu hmâo tơbiă mơ̆ng anih Tây Nguyên ta ôh. Yua anŭn tơlơi anai sa dơ̆ng ñu lĕ, ih lĕ tơlơi hmâo hră mơar, ih tơña kơ ñu. Hră mơar ƀuh mơ̆ hă, bìa đỏ ih ƀuh mơ̆ ơi yă mơi kĭ lĕ kơ ih, hră ñu. Mơi hmâo ơi yă, mơi hmâo kĭ bìa đỏ ih hmâo lŏn anai ôh. Sa. Dua dơ̆ng, ƀing ih lĕ ih čŏng Pháp čŏng Mi. Ih čŏng Pháp čŏng Mi, ih lĕ ñu brơi ñu mă lŏn Mi, mă lŏn Prăng dih. Ƀu djơ̆ ñu mă lŏn Tây Nguyên ta ôh. Pơ ñu čŏng Pháp čŏng Mi mơ̆ ñu mă lŏn ta dơ̆ng met wa, plơi pla, ñu pă găl mă. Ih tơña ñu mơsĕ anŭn. Thâo mơ̆ ñu lĕ kơ lĕ ta. Yua anŭn tơlơi anai rĭm mơnit mông, mơi tơ ƀu tui duah tui ƀuh, tui lăng, tui sem, kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč. Yuan ñu krah triă, laih dơ̆ng kơ pơrai, kơ djai, kơ sang anŏ ta. Hlâo đing ƀing ih huĭ, tơdah ih ƀu thâo pơhiăp kơ lĕ ôh. Ih huĭ đơi, ih huĭ ih djai, ih djai ƀơi. Ih huĭ arăng krư̆, arăng krư̆ ih ƀơi. Met wa, yua rơnŭk anai rơnŭk pơkơdơ̆ng, rơnŭk hăng tơlơi ih song tang, yua rơnŭk ih dŏ măt kơ ñu ôh. Sui thun yun blan laih amĭ ama ơi yă ta, dŏ măt yua tơ ñu. Yua anŭn anai ta dŏ ngă hlŭn anai. Tơdah ơi yă met wa khua mơtuan ta đưm dŏ mơ̆ măt ôh. Khĭn pơkơdơ̆ng kơ lĕ, khĭn lĕ kơ lĕ. Ta hmâo ngă hlŭn ñu ôh anai. Anai tŏ mơ̆ng rơnŭk ta anai hiư̆m pă lĕ. Ta kiăng hmâo tơlơi dưi ta pô. Anăm lĕ luh kơ ñu ôh. Pơkơdơ̆ng hăng ñu. Ñu nao pơ ih, ih khŏm čih anăn ñu, tơña ñu plơi hlơi, xã hơget huyện hơget ñu. Dah ñu gah kiểm lâm. Čư̆k bruă hơget ñu ngă. Yua anŭn. Ñu nao ngă mă lŏn ñu ngă bruă kơnuk kơna sĭt mơ̆. Dah ñu mă bruă kơnuk kơna sĭt lĕ, kơ dah ih pơit pơmơi. Tơdah ñu ôh hmâo mă bruă kơnuk kơna sĭt ôh, ñu ană plơi đôč, ñu lĕ mă đôč, ñu lĕ kiểm lâm, ƀôdah ñu kiăng sua lŏn ih, ñu mă hma ih lĕ. Ih mă anăn ñu anŭn, ih nao pơ xã, nao pơ huyện, nao pơ tỉnh. Ih khŏm hmâo rup ñu. Pô anai djơ̆ hmâo mă bruă, ih nao pơdah pơ xã, pô anai djơ̆ mă bruă kiểm lâm, pơdah xã anai, djơ̆ yơh. Anŭn ih glaĭ, lĕ ih čih lập biên bản ih pơit pơmơi. Mơi mơthưr. 40 ƀuh kŭm ƀôn bruă. Yua dah ƀơi rơnŭk lŏn čar Việt Nam hă anai anŭn lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu plư mă đôč. Đa ƀu djơ̆ kiểm lâm, ñu lĕ kiểm lâm mơ̆, đa ñu ƀu djơ̆ công an, ñu lĕ mă ñu công an, ñu kiăng arăng huĭ. Yua anŭn. Anŭn abih bang tơlơi hơdip ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru tơ ih, ih pô, pơtlaih ih pô. Kơmơi dŏ anih ataih anai, mơi hmâo tơlơi tui ta ƀuh, ƀu tui tơngan ih, ƀu tui djă, kơ anai čăm brơi pơala brơi ih ôh. Yua anŭn. Anai abih bang hơdră kơmơi kiăng răk kơ tơlơi Yuan ñu mưč mač kơ ană ƀôn sang ta lĕ hmâo tơlơi pơhing. Ñu lĕ rĭm čô ană čơrơbê pê ta lĕ ñu lĕ lợi dụng vấn đề dân tộc, xuyên tạc ñu yơh. Hiư̆m pă lĕ ñu lĕ, ñu lợi dụng, hơget ta lợi dụng tơ ñu. Anŭn mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă Y Bham Ênuôl dih, truh pơ rơnŭk ơi Kơk Ksor. Truh pơ rơnŭk Đêga anai dơ̆ng lĕ hiư̆m pă. Ta lợi dụng ñu mơ̆. Ta nao plư mơ̆, ană dăm ană dra ñu, ta nao krư̆ mơ̆ ƀing Yuan ñu, ñu trŭn ta, ta hmâo krư̆ ñu sam ta, ta kăn čăm ñu mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu lĕ Việt Nam là đất nước đa dân tộc. Ñu lĕ yua đa văn hóa với 54 dân tộc anh em ñu lĕ, ih ƀuh. Ih tĭng lĕ ta anh em hăng ñu mơ̆. Ih pơñen. Tơdah ñu lĕ ih anh em, ih tơña anh em, hiư̆m anh em, ih thâo tơlơi mơi mơ̆. Tơdah ih thâo tơlơi mơi lĕ jing ih hăng kâo lĕ jing ayŏng adơi. Pơ ih tơlơi Yuan ih, kâo tơlơi kâo, ƀu hiư̆m hmâo anh em hăng ih lĕ. Mơi ƀu hmâo anh em hăng ih ôh. Ih dŏ sang ih, lŏn ala pui ƀơ̆ng ih pô. Mơi dŏ lŏn ala mơi ƀơ̆ng pô. Samơ̆ lŏn ala anai ih rai pơ sang kâo, ih khŏm tui gưt tơlơi phiăn kâo. Ƀu djơ̆ ôh tui gưt tơlơi phiăn ih. Ih jing sa čô mơnuih xâm lược, xâm lăng. Ih lĕ ñu anŭn. Ih ƀuh mơ̆, ñu plư kơ ană ƀôn sang ta lŏn ala ană čơrơbê ta mơ̆n anai. Ñu pia ană mơnuih ñu kiăng pơrai lŏn ala Tây Nguyên ta, ñu iâu kơ̆t ñu lĕ giải phóng mặt bằng. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi wơ̆t giải phóng mặt bằng ñu tuh kơ ană plơi pla ñu kơ ih pi lŏn ană čar kơmar ta. Hiư̆m pă lĕ giải phóng mặt bằng. Anŭn brơi tơlơi anai ta khŏm hrăm lu mĕt wa. Rơnŭk ta rơnŭk ƀu djơ̆ rơnŭk tơlơi mluk mgu ôh. Rơnŭk tơlơi rơgơi kơnuk kơna, rơnŭk tơlơi ƀuh rơđah, rơnŭk tơlơi anai lĕ ih khŏm nao kah ih tui tip. Lŏn ala ta ñu ƀu thâo čeh mơboh ôh, mơnuih ñu thâo. Tơbiă rai kơ lu, kơnơ̆ng Yuan lu, kơnơ̆ng Jrai lu, kơnơ̆ng Đê lu. Pơ ih ƀu pơkơdơ̆ng hơget ih thâo čem ană biă ană bơnai lĕ. Pơ Yuan mơ̆ng ataih lĕ mơ̆ng miền Bắc, mơ̆ng Hà Nội, tơ trŭn pơ ta lĕ hmâo lŏn 1 héc, 2 héc. Pơdrŏng, lĕ mă tŏ pơtâo sĭ, kuai mă čuah sĭ. Hiư̆m pă ih lăng ñu tơm tư̆ tơm đơr mơ̆. Anŭn ñu lĕ anŭn tất cả người dân Việt Nam đều bình đẳng ñu yơh. Či ƀai bình đẳng. Ih nao mă čuah, ih sĭ ñu kăn thâo sĭ lŭk sĭ lĕ mơ̆. Dah ih ƀuh sĭ ñu kăn blơi lĕ mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Yuan ñu pă Yuan ñu. Yuan ñu mă čuah, ñu sĭ čuah, kơnuk kơna ñu blơi. Ñu mă tơlŏ pơtâo, ñu sĭ tơlŏ pơtâo, Yuan ñu blơi. Ih nao mă lĕ pơtâo pơ čư̆ anŭn. Čơ nao mă rup teh ih anŭn. Ƀuh mơ̆ ƀuh lĕ blơi ôh. Anŭn ñu yua či tơ ñu ih phân biệt chủng tộc màu da. Yua anŭn mĕt wa. Ñu lĕ ta hăng ñu lĕ dân tộc, ñu yua 54 dân tộc anh em, či ƀai ta anh em hăng ñu. Tơlơi ta lĕ ñu kăn thâo lĕ. Boh hră čih kăn thâo lĕ. Ta đôč kiăng ngă ayŏng adơi hăng ñu. Ta thâo tơlơi ñu, hrăm tơlơi ñu, ta pơnăng ta hiăp lu tơlơi ñu mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu lĕ các dân tộc không phân biệt đa số hay thiểu số ñu yua. Trình độ phát triển ñu lĕ yua cao hay thấp đều bình đẳng về quyền lợi và nghĩa vụ. Ih ƀuh. Či ƀai ta quyền lợi, či ƀai ta nghĩa vụ hăng ñu. Kơnơ̆ng ñu hmâo nghĩa vụ xâm lược, xâm lăng ta ƀing ñu ngă kơ ta ƀuh yơh. Và được bảo đảm ñu yua bằng hiến pháp, pháp luật. Ih ƀuh. Hiến pháp či ƀai hiến pháp. Pháp luật anai ñu đề riêng pháp luật anai. Bóp méo sự thật, thấp cổ bé họng ană mơnuih Tây Nguyên ta. Yua anŭn, lĕ dơ̆ng ñu lĕ đặc biệt quan điểm anai là Đảng luôn bảo đảm các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng, giúp nhau cùng phát triển. Ih ƀuh mơ̆. Tơlơi giúp nhau či lĕ phát triển či ƀai. Ih ƀuh mơ̆. Či ƀai giúp nhau, či ƀai ñu giúp ih. Ñu hmâo giúp ôh. Ñu ngă điên, ñu tiăng tơlơi điên, ñu čan prăk UNICEF, čan Mi dih. Ñu ngă tơlơi điên lĕ, apui lêtrik Mi lĕ. Ñu ngă apui lêtrik lĕ, ñu mă prăk ih mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Ñu ngă jơlan, ñu kiăng pia mơ̆ng mơnuih Yuan miền Bắc ñu trŭn nao pơ ta. Ih ƀuh mơ̆. Ñu kiăng prai lŏn ih, ñu mă ană plơi pla ih, ñu nao tuh mơ̆ng glai, ñu lĕ yua giải phóng mặt bằng. Ih lăng yơh mĕt wa. Anŭn kâo lĕ ƀing kơ ană ƀôn sang ta, mĕt wa khua mơduôn ană mơ̆n tơdeh lĕ ană biă ƀing mă bruă kơnuk kơna Yuan anai lĕ kơtưn yơh hŏk yơh. Đĭ biă yơh ta ñu, pơdrŏng sah ak yơh. Ñu thâo ƀuh ơi yă ñu amĭ ama ană biă ñu kơ čơrơi tơ. Tam pleo, ta tan kơ hlông seo kăn hmâo, ih ƀuh yơh. Dlô tơ ñu anai kiăng anŭn anai pi hĭ kian ñu, ƀơ̆ng hĭ soi, Yuan čem ƀơ̆ng anai măm djai hĭ ñu. Kiăng anŭn ană biă ih kơnăp yơh, ñu sĭ hĭ lŏn lĕ. Yuan ƀu thâo čư̆ ñu biă anai mơ̆, Yuan ƀu thâo pơtâo ñu biă hyu mơ̆ng glai, ñu lĕ čruh anai, hnoh anai, hnoh anai, ñu biă hyu. Yuan brơi mơ̆ ñu sơlit ia rơpai. Dua drơi kăn sĭn, hruh ngot, tơm anŭn yơh Yuan brơi tơ ñu. Laih dơ̆ng văn hóa hơnai Yuan kiăng klin hĭ mơ̆n, pơdăp hĭ abih, ƀu brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo ôh. Laih dơ̆ng Yuan ƀu ngă hĭ yơh. Ƀuh čri ta ngă ngai lĕ ñu iâu anai Yuan brơi ta kơtuai tuai. Suang ƀu djơ̆ đah suang kơyâo čri dơ̆ng, suang ƀai Yuan dơ̆ng yơh. Yuan ka kra djơ̆ yă đơi Yuan. Ih mơ̆ hă? Tam čri tam Yuan suang ta nô. Yua anŭn mĕt wa ih krăp lăng kơ tơlơi abih bang kơmơi mơđung ih lăng phong tục tập quán ană čri pê ta. Tui Yuan pơhlao, Yuan pơblŏr, Yuan pơthâo suang ôh Yuan. Hlâo ih ƀuh ñu nao sang ta, hlâo ñu kiăng ƀơ̆ng hlâo blang anŭn, ñu mă čum ƀâo hlâo mơsĕ kra tơ ñu. Ñu ƀuh boh ih ñu pĕ hlâo ñu tơña tơdơi. Dram gơnam ih ƀuh yơh. Anŭn mông anai rơkâo pap ñe mĭt ma, ayŏng adơi plơi pla khăp ing, abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông kơmơi mơđung đĭ, hăng ruă ruai mông hloh dơ̆ng, hăng Dega News, kiăng mơi pơtă lăm pơgang ih thâo pơtơ̆ng lĕ ƀing.